Be kamma ke ni maraye ɲa yi, le maraye. A ga su wa xalayi, ko na haranceya. Ken palle an ga na yi noxu su duna noxondi lenki. Be su xari ni ti lemu ɲa yi. Na ti i ma mare, i ma mare, i ma mare, i ma mare. Hari Makka an ga na kiɲe no ŋa xaramoxo. A ga soro benu wa no ŋa i ga na kiɲe a ga i na daga a ga kuɲi. I na hi hana be mundu na ga maxa ke ni duwawu ɲa yi. Xaramoxo ri de. A na duwawu ndanga no ri mun xibaren ŋa. Lemu murti, lemu nta kamma na kille ho sabate laga. Yo, an ga tu sababu ke, o na ti wate, a girila gabe gabe ɲa ni. Arno gemundi sahaba yi. On su na fami na ti Alla ga ra salle ɲangon kamma wajibi ŋa moxo be di. A do sume, jakka, Alla ga na se ɲa na ŋa ni, an na jakka mbaxandi. A do hije, ken dinkara bani noxondi, an na hamu na ti na lemmi mara ken xa ni force ɲa yi, sara non cu kamma. An lemme ga na perdi, an perdi ya koy. Wallahi, hadamarenme an pale a lenni an lemme ɲa yi. Wala, ken pale an ɲaxe, yaxu ŋa na bogu a ga do me naxa an ɲaxe heti xadi. An kina, yaxu ŋa na bogu an kina he. Mabili ke ga na bogu an toxo ŋa, an mabili heti xadi. Ma an lemme, haram fati halle an lemme na an lemme ɲa yi. An toxo ŋa kamma, an jamu ŋa kamma. Haran ŋa na fati, bade ke halle, i na hi hana be tirinden dabari, ken ni lemu ɲa yi. Te siga ra lemme toxo wa. I ra lemme ke toxo tu ke taw, i ma toxo tu ke taw, an lemme na an lemme ɲa yi. Yo, an palale ni hebe, an ta xa wanki tu ɲankandine ke marayen ŋa. An nan xawa an duro xotono, na an naxanin citi, lemme ke ra wa ɲaana silamen ŋa moxo be di. Silamaxun palle, an ke yimme daga kille, an ke yimme dambe ho sabatinte, an na lemmu kuwani toŋondi ken xayi. Ke lanta ɲaana naxanin citiyen palle de. Karaxa naxanun citi, sago ta ummanu. Hikke fanka naxa kamma quoi. Parce que lemme ga na perdi, an ta habe ŋa lay. Voilà, yugon cuwa démissionné ne, lemme heti. Mais an da suru, sere hana be wi du koyini jamaŋa na ti n ke yare me ni n care lemme ɲa ni, ke ni yugo ɲa yi. A haba ni du koyini jamaŋa. Mais an da bono, haben ta yi. A su sagene kata xa yi. A ga lendu jaxu, a su sagene kata xa yi. Ken da xa ra nta xa xenkene. N ke xo na hibe ko na xa dangani, kara xa naxanin cuti. A ga giri Afrique. Limana ni hibe hi, ke ni hi munde ɲa yi, na ho mundu, xalisi munde. Mais hibe nan xotanti xalisi munde ŋa, ken xanni nda limmu ni mara. Xalisi ŋa na kite, alhamdulillah, a ga ma kite xa. An na maxa perdi suwa, an do an lemmun pe, an do an xalisi mun pe ti. Kara xa du do xoto, lemmu kora wa ɲaana silamen ŋa moxo be di n calli. Na ɲa silamen ŋa yi na jukku ho sabanten kita, a ga ni jukkundi. Parce que an ke yimme ni jukku sere gume ɲa yi. An lemme na maxa perdi, an lemme na maxa bono, an lemme na maxa ɲa kahirin ŋa. Arno su kisi baka ken xoneya. Alla ti o non du kisi, a do a ga kore, o na maxa ro yimbendi. Alla non xeeri mulla jina to yimme no wa. Kara xa du kisi, an lemme ke, an na kille koyayi. An lemme ke, an na toxondi diine ke, an na jukkundi. Ken ɲa ni ki du kisi ke yo. A ga na xa du kisi, Alla ga ra lemmu be ɲaxa xa warjaxun ŋa, a ga ni kisi banka yimmen ŋa. Alla da ken na kundu ɲa kono nangani. An ga na sage kata halle honine, an ta xaramoxo xoore ho ŋalli, a ga ma wosu ti i ma yi. A su ni gijimu gongono ti i ma toxo ɲa yi. Na wutu Imamu Maliki, Imamu Shafi'i, a ken sare Palestine a Gaza. A do sage di Makka, na rondi xaranŋen ŋa. Sage fati halle, a ken yimme daga durondi Maliki xaralaran ŋa. Na ɲa xaramoxo xoore yi. Duna noxondi lenki konna no ŋa, a ga nta Imamu Shafi'i toxon kutu. A ga nta Imamu Shafi'i toxon konni. Ken ta no ŋa. A su wa ni ken ŋa, hari ke Imamu xoore Bukhari, hinkinte ɲa ɲi, a di liminaxun taxandin cuɲa, a hinkinte ɲa ɲi. Mais an ma ga duwa dangani, waxati su na hilan callendi na Alla ɲaga. Yaxu kura sagene kata lemmen ŋa moxo be di. Alla da sage duwawun jaabi lemmen ŋa. A da ŋari wuraxundi, Jibril di katay. Riwaya tana di ti Seydina Ibrahim. Kelli katay. A ti sasa Alla da an duwan xanu ko Alla di su jaabi. An lemme ke Alla da yaxun cagandi katay. A higinte hete gari. A wa ho ŋalli. Soxuba ŋa ga giri xenkondi a daga lemme girindi. Lemme ga wulli waxati be a ti ma ɲaxe ŋa ŋa. A da Alla tiga. A ti Alla n ga ra hebe munda maxa n da ɲaŋi nangana alhamdulillahi rabbil alamin. Ken cagene gata yaxaru ɲa yi kita. Ken na koyini na taxa sigiran xoreni lemara ŋa jina ta yugu ŋa. Yo, ken di kara xa killun toxo lemmun ŋa, sagota a ga hayi debe be yi. Harance yere, sere su nta taxunu, parce que be suri humundiya, mais hi ke yime hoxore ni hibe, ke ni lemme ɲa yi. On ti nokunu sikke ya na no ŋa, on nan xawan killun toxo noku be di, lemu na maxa perdi o maxa no ŋa. Ken di an da perdi no ŋa ta ɲa échec xoore yi. Negu ho hana ni kan noxo ɲa yi. Al buyut. An ke yime do an kina. Ma kine di yaqe. Kara killun toxo lemmu ŋa. Voilà. Parce que lemme ga na perdi, a ga ma jukku kita kan noxondi. A do kan jukku baka kata dingira ŋa, kata xaralara ŋa. Ken taxa kitene wo. Faqidu shay la yuti. Hibe ga nta maxa, Alla nta ken kinni. Ha? Alla nta ken kinni sere tana yi. Il faut que a ga na nun citiya, na lemmu mara kan noxondi. An ke yime be ga ni kagume ŋa, an do an lemmu nan taxu. Mais kagume yime ga na démissionner, lemmu na jukkun kitana kamaxo. An ke be ga ni yugo ŋa, an ke yime nta ŋalli kandi. Hari samedi dimanche an baka na wutu tenen ŋa ma kata juma ŋa, an tanu ŋa, an na goli ra ɲa yi, ken ŋa hamin. Mais sebiti ŋa an tanu ŋa, dimanche ŋa an tanu ŋa, an ga nta faye ŋa, an ga gere tana yi. An lemmu ŋa n palle, an ɲaxu ŋa n palle, an di nta taxun, an di nta masalana. Lemmu na fa be yime jukkun tunu kamaxo. An jukkuni hibe, an lemmu ra nta ken pamunu. Parce que an ma ho koyi, an ma ho koni dangani. Kara lemmu mara kan noxondi. Wajibe ɲa na an kamma, an ɲa ni le premier responsable kandi. An ta xa wa démissionner abada. An nan xawan killen toxo an kandiya. An ɲaxe, a haqqe ɲa na an kamma, an nan killen toxo a di. An lemmu, i haqqu ɲa na an kamma, an nan killen toxo di. Onde muna wajunde yugo dabari Bamako. Wucce latu honini. A ga ɲa tarbiya ɲa kamma, éducation marayi. Nduguta halle yugo yugo ndi n cembe ndi kara ŋa, commerce ɲa ni quoi. A ti imam, n ke xalle ɲa kaba ko ŋa de. Ente kamo. A ti lada ŋa ken maxa, a ga na lahajirin calli misiren di, a taxunu misiren di, amma kiyen ga na bugu waxati be. Kiyen ga na bugu waxati be, a ni sakkin ŋutu kata saxa ŋa. An da ro saxa ŋa ma saxa ho, an ta sagene kata kan ŋa. A yaxarili, a yaqilli ken ɲa noxondi na warjaxa, ma ga ra lemmen kita, lemmen na kurumu, nan tara, ma lemme wunga kiɲe sino ɲeri meyi. Amma dimu ni lemmen ŋari kiyen di, a na ŋalla wuro ɲa ta, a ga na giri golira ŋa. Wallahi, an ta ŋalli kiyen di abada. A ti kota yugo i hete ke kari kamma, amma kata gilli dimanche ŋa, a ken da repos yugo wutu baren kamma, amma giri. A ti soxoban pana ŋa lemmen giri, parce que lemmen ma demu na habe ɲime ŋari, i yaxe ɲime di. A sare habe a ma demu na ŋari. A ti soxoban ŋa i ga ni sakkata lemmen gire ya, a di ŋari wa sakka baren kamma. A wuro wa kati ma i soron kompe ŋa. A ti ma ŋa mari, ti yugo wa sakka baren kamma de. A ta tu ɲime na ti haba ɲime ni. A ti sageli kati ya yaqe ɲime, a ti an ga ma giri, an lemme da ho yugo koni de. A ti ken xani kan ŋa, a ti na li ti yugo yugo wa baren kamma. A ti gellin jamma sasa, wallahi dimanche do samedi in taxa da saxandi. I na ken cuɲana kore ɲa yi. I di yaqen nan taxu, i di lemmun nan taxu. An ga me fati nan toxo terene. Na lemmu ɲa yatime lemmu ŋa na ɲa ŋa biran taxundi. Ken ni ke yi. Bari ken ni ke yi, on na maxa démissionner. Yaxarun démissionner, yugun démissionner. A guti lemmu na jukku ho sabante kita, ken kitene kamaxo. An ta kiteni, kara lemmu jukkundi, kara waxati yogonu kini lemmu ŋa kan noxondi. Sare yaxaru, kara xa killun toxo xa lemmu ŋa, nda perdi a sagene kata xa yi. Hari yugu ŋa na démissionner, a ku na maxa démissionner de. Ka maxa démissionner, kara xa killun toxo lemmu ŋa, kara lemmu rondi xaranŋundi. Lemmu na jukkun kita, i na xaranŋe ka kita. A hillandi, ken ni madrasanu ku yi. Xaralaranu. Voilà, parce que lemmu na waxati fankancu ɲaana tubabunu ɲa maxa. Geli soxuma ma katta kanbire. Hari an da ɲa samedi ŋa, ma an da ɲa dimanche ŋa, kara lemmun denŋe misirun ndi. I wa Qur'ani xaranŋa no ŋa, saliji wutu moxo, janaba ke yanqi moxo, an ga na i ronu joxendi, an ga na i bakka joxendi. Hari an carana, an na gemundini ka moxo, an na kuɲini ka moxo. Na ladabu, jukku na ken koyi lemmun ŋa, i ga nta kebe kitana tubabunu maxa. Ken kitene minna, ken kitene ke xaralaro yi, ke bo haxa maxa misirunu di. Mais lemmen na waxati fankancu ɲaana tubabunu ɲa maxa, i na lakkoli ɲa yi bada bada, i nta hoho tu diine ke daga killen ŋa. Axa kunti kuncu halle ti lemmen na marayen kita. I marene ka moxo. Wallahi, i ra nta kitana. A sikkandi, ke ɲa ni be a ŋa, axa société. Kara lemmen korosi société ŋa. Sagota lemme ga na ɲa majeur ŋa. A wun kiɲe 14 ans, 15 ans, 16 ans, ma katta 18 a, 18 ans. Lemme ga na kiɲe 18 ans ŋa, an ke ra ntaxa marana, an mara ntaxa kamma xadi. Tubabunu yime nta dungene ken ŋa. A ra ntaxa marana an ke maxa xadi. Ken beti Haranci bane yi de. Hari Afrique lenki ma lemme ga na 18 ans bakande ɲamma hoho kini lemme ŋa. A perdi. A perdi. Sago taxa maxa yere. Jamane be a kamma na marché ti loi ŋa. Karaxa killun toxo lemme ŋa. Sara bica kene 18 ans ke yi. An nan xawa na hibe kinayi jukun kara. An na kun kinayi. An nan xawa na hibe kinayi dinan kara, an na kun kinayi. Ken palle a ga na kiɲe 18 ans ŋa, an lemme he xadi. A ga na bono an lemme he ti de. An da sura alhamdulillah nan to a sara nanga. Ken palle an lemme he ti parce que mana ɲamaran xannen taxa wuruna kamma xadi. Ken ni be ya ɲayi. On ti kaba ko xore. Men jange wo wayri almami ɲani. A salini ti soro ɲayi kaso kanu ŋa. A de muna koni nangani na ti leminen pakke be wa kaso ŋa, a taxa nin cuni Afrika lemmu ku yi. A taxa nin cuni hombi nu ku yi, a do soro lemmu ku. A sunu ku yi. Bon, ken peti hiya, a ga ri hummundi, a ga ri xalsi mundi ya, ken di lemme na perdi a ga ma. An lemme ga na perdi, nda ken ɲa ko na ga dangani sasa, nti lemme ga na perdi, an ɲime perdi. Parce que an pore ɲani, lemme ga na perdi, an perdi. Parce que an ke lemme ɲani, an toxoranta bakkay. An na maxa perdi, an maxa lemme. Ba ke ɲime ni silame ɲa, an duro xotonte ni waju nu ŋa na giri, an na ken kan na ka ɲa, an na hincu a di, alhamdulillah. Mais ken di an ke ga jarabi ti lemme ɲa, lemu ma sabati. I wa dolombini, i wa dorokun wutunu, i wa fayini, i wa hincu damben cu ɲana. An ke ra nta toxolinŋe kitana ken di abada. Wala, mais a suwutuni mina, a suwutunu kan noxo ɲa di. Karaxa killun toxo lemu ŋa. Lemu ŋa na perdi ani waxati be na digame kende xaramoxonu ŋa. Karon de mati duwan ŋa lemme perdo ma on ta tuno ŋa ɲana kamaxo. Est-ce que an ke ga da sigira yugo koyi lemme ŋa na lemmin toxo, aywa, tuguna gundi an da ho ko ya, aywa. Parce que Allah da, aywa, a da maratibu ɲa kino yo. Waxati ɲana maxa pour que an do an lemmun nan taxu. Waxati ɲana maxa pour que an na lemmun xaranŋundi. An ke ga na kuncu dabari gollira ŋa keta, an do lemmen ta taxun, an do yaxaren ta taxun. Lemme ŋa na perdi, a perdi ya de. An da sage kata ŋa waxati be, alhamdulillah, ken ɲa na Allah ti ga ɲa yi, ken palle a perdi ya. Lemme ga na perdi lenki, ganni a lemme ga na perdi, soro nan de mana lemme ke sagandi kata ŋa. Mais lenki lemme ga na perdi, an bane a xalleni. An de soro sunta kapay, an bane a honi. Bo ken di, hibe ga ra nta an pirni, maxa dunŋe ken na latu an ŋa. Ken palle an xeerin ta di lew lew. Arno gemundi sahabay. An ga na ŋari ke waxati di maray ga xoto. A ɲa, aywa, wote ɲa yi lenki, wono ti coronavirus ɲime. Hiddanta nuwani. Hin panani hibe, keni yaxu ɲa yi. Yaxu be ho maxa lenki, yaxun ta hormandi. Yaxun xoto. Yugo do yaxe, yugo ndi yaxare ŋa ta me hamunu. Lemme ra nta marayen kitano. Parce que a ga na me demana quoi. Parce que yaxu lenki ma ɲa guerre froide ɲa yi quoi. Yaxu lenki ma ɲa gajanŋe ɲa, ɲa guerre ɲa yi. Koy Haranci do Mali hay moxo beri lenki. A ɲa guerre ɲa yi on do mena. Yugo di yaxen ta me toxon kono. Koye hilli ma kata xaso yi me yi. Hoho nta dengina xa do me naxa. Hoho nta pasena xa do me naxa. A guna lemme kita ken noxondi ti lemme na ɲa sitanga. A ga na lemme kita ken noxondi ti lemme na ɲa, aywa, lencabatinten ŋa. Ken ɲa na ka moxo. Karanta ɲana. Au moins si hara ɲaxe an ke do an ɲaxe lemu na ga ŋere a ga taxunte a ga kamma na masala. Alhamdulillah, kuncuni xeeri ɲa yi. A wa lemun jarandini psychologiquement. Mais lemun xoro na sonxay ɲa toxo a ga do me naxa. Manxay ɲa na a ga do me naxa kan noxondi. Waxati su, a haba di mana me waxati su. Yaxun ga na xoto a wa jouer ni lemun kamma. Voilà. Kuɲa hay ɲana première victime ŋa mene. Ngu xalle ɲime ɲanŋe ke ɲa yi sasa. On xalle ɲanŋe ke ɲa yi sasa. Ganni a ga do ke yaxu bakke waxati su, ke manxay waxati su, ke gemin balaxu. O ma ti gannin ko i ma i gajana, mais xalle ke ma ɲa ko ngu xalle ke me lenki. Inta modiya. Hari ke yaxu bakke be haxa maxa sangandi, kara hay, gannin ko. I ɲi xorono me maxa, tancege sine, a ɲaxen pana ŋa maxa, yaxu ma bugu, hari kota bane. Mais lenki limuno a di kini me yi, inda dalla me kamma sine, a hilandi yaxun bogu. Inda dalla me kamma wallahi sine, ken palle yaxun bakka. A telle, hari a ga ma bogu, geri ɲani do men naxa kandi. Allah arna ga warjaga lemmen ŋa ken noxondi ti lemmen na jukun kita kendi na ɲi habe do, aywa, sagay men tamme toxon konni. Donc ken ŋa xotono siri siri de. Kara here ɲa yaxu kera ɲana normal ŋa moxo be de ya. Kara here kutu ke ɲa yi hala fo. An ga na mugu lemme, saranu ɲaana no ŋa hala de. Wala, an ga na mugu lemme, saranu ɲaana no ŋa. An ga na mugu yiti lemme, i ti tiŋe ɲaana no ŋa hala. Wala, donc, yaxun ŋa ma gemu, yaxun ŋa ma suro. Lemmen nan curo ken noxon di, mati an ta ɲaana. Mais a wa xotono. A wa xotono. O na here ɲa ke yaxuwa. Parce que o ra nta surono me halle. Yugo ra nta surono yaxaren palle, yaxare ra nta surono yugo halle. Mais toujours ke geme balaxuwa non do me naxata. Toujours ke geme balaxuwa non do me naxata. Hala africain, waxati yugo na mugu na ti an lemme ŋa yere, mais a da kinna nta gemme. Allah, i nti saranu yini yaxu ɲa yi, i ra nta xengene quoi. An ɲa, mana an lemme ga na yere, alhamdulillah. An ni ŋuni hibe waxati su an na muguwa, na ti, aywa, an kallu a da an xiri. A da duro yugo wara kata ŋa. Mais digame yi men tanke lemme do a kina do me naxa. Maxa lemme do a yaqen do me naxa. An ga to an ke ra nta duro yen kitana ke noxon di. Wala duro yen na parami an ke ŋa. Allah nta xa duro yen kitana ken di. O na here kutu hala yaxu ra wa gemme o ndo me naxa moxo be di. Ken di ke ta lemu ra wa marne. Allah ga na duŋe. Lemu ra wa marne, Allah ga na duŋe. Mais o na here ɲa, yaxun ŋa yaxu ra mana sabati no me naxa moxo be di. A hillandi, al istighatha min Allah fi tarbiya. Na laxadu xasa kata Allah yi. Ar nan dema pour que lemu ko ra marne moxo be di. Awa ken baka de. Parce que hari Seydina Ibrahim, lempi ka xota dangani, a da Allah ɲaga, qala rabbi habli min as-salihin. A da Allah ɲaga ti ar na lencere kinai. Ibrahima da Allah ɲaga lenciren ŋa, Zakariya da Allah ɲaga lenciren ŋa. An xa na Allah ɲaga lenciren ŋa, ken peti harami yo. Ken peti harami. Lenki ar na lemme kina ŋa, lemme be ga nta an ke yagundeni. Wallahi warjaga ɲani koy. Warjaga ɲani de. Na tanda sigira yogo dabari ken ɲa ɲa sababu ŋa lemme ga ra ke kille wutu. Ken peti de. Allah dando sahaba ɲa gemundi lemun ga sura maxa. Bo ken ga gemme ke moxo ken ni duwawu ɲa yi. Hari wurondi. Awa bakkan nan giri haranda ɲa sikko hilla na ken kina Allah yi. Na laxadu kasa kata Allah yi, Allah mu kura marne moxo be. Lemu kura wa killen wutunu moxo be di, kille ho sabante, i ra wa ken ŋalli moxo be di na tara kamma. Awa ken bakka siri. Wala, parce que nabi ɲumo kudo xayi faru nun da ken dabari on kane. Na laxadu xasa kata Allah yi, na Allah ɲaga. An na lemu ku ni jukundi, na lemu ku ni mara. Ken ɲaŋe. A sikkandi, ken ɲa ni al-julus ma al-awlad. Al-julus ma al-awlad. An do lemu nan taxu. O na ti kore keta, an do an ɲaxe, an do an lemu. Waxati go kinna ɲi me yi. Na ɲa forcé. Forcé ɲi mani de. A ga ma ɲa hi xote yi. Wallahi dimanche bane, koyi noxondi haranda ɲa dimanche ŋa maga bogu. An ga na duguta laxa hiŋa ŋa, reposer. An ga na duguta ken ŋa waxati be, an do kore nan taxu. An do kore nan taxu, a ga na masala. A xote hetiyo. Ha? An do an ɲaxe nan taxu na masala. Mani xote ŋa ken di. Xote nta diyo. Kota bane koyi noxondi, an ta xoto ɲi me. Hari an ga ra nta diga munu, an ga da almami xutubanu be terenga juma dangi tege. Ken laxa me an ɲaxe na ŋa ne ke. A sagandi. Na ta almami saye juma dangi tege de. A da kundu ɲa koni, a da kundu ɲa koni, a da kundu ɲa koni, a da kundu ɲa koni. A ɲeme. Ho nta xa ken palle. Allah fari me da koni na ti garin paramunti ɲani a ga nta ti hinu sikiya. Kunci kun noxondi, an do an ɲaxe ŋa ne masala na tanna garu yugo ɲaxamadi, maxa ɲa garu xoto a yita. An na bucunu bucunu ɲaxami digamen noxondi na kun kona dangani. A ga me hamuno, kuncuni maniya pour que yaxura lingono a ga do me naxa mane. Ken bane yani o. Bo kuncuni maniya fare da kuncu koniya pour que a ga ra me famunu moxo be di, parce que a ga na me famu lemu ŋa marne. Ken ɲa na julusu ma al awlad, nan taxu na waxati yugo ɲaŋan du kamma forcing, forcé de. Nta bakka lenki abada. Wala, na geren taxu ni nin kore ɲa di. Ndi ɲaxe di lemu. O ɲa hay geren ŋa lenki. An ga na fatte ɲa minni, a na fatte gine jogu. An ga na xati ɲa minni, an ga na ho minni keta, an ɲaxe na ken taxay. Wala na ken kina ŋa, alhamdulillah, ken ŋa masala ge talla lungundini. An na xantandi idkhaluhum fi madaris al islamiyya, kara lemu rondi xaranŋe ŋa, sagota diine xaranŋe. Kadi rondayi, ken xawande mana siri, na lemu ni jukundi, na lemu ɲa lencuruwa. Sasa, alhamdulillah, sere gabe de kan pamu. Parce que sere gabe wayere, are munga mara kizunu ŋa Afrique. An ɲi ma wayere, an lemme ŋa xaramoxonu maxa Afrique, wa kamma na durusi Qur'ane ŋa. Kucuwani yo, lemme ga na Qur'ani durusi Afrique, an da sage. Nge xoni mati an ta perdini de. Mais a ra nta ɲaana koy sere be ga ma Qur'anin xara. Ke la nta ɲaana abadaw. Sere be ga ra Qur'anin xara na ken pamu. An ke dunŋa ga di na sino dantanu kinayi, a na hokka huy xaranŋu ŋa. Ken ga na sage kata an ke ŋa, alhamdulillah, ken nan de mane a baane. Hari a ga na yi Mekka masal waxati ga na ke, an dangini na ɲa almami ŋa. Ken ni almami ɲa ɲa maxa wo. Kada lemmun kini xaranmoxonu ŋa yi ni xaranŋundi. Wallahi an xeeri na ken ɲa di. A ren ki ma xote ɲani de. An lemme sino ɲeri, Segu ma kata sino 10 ya na ken patanduyi. Na wara kata Afrique, na rondi marakizu ŋa. Sino naxati halle a wa Qur'anen durusi. Wallahi markazi yogo wa Bamako lenki, sine, sine do taxande, lemme wa Qur'anen durusi. Wallahi. Au lieu de 4 ans, i da ɲa sine do taxande ay lenki. Wallahi. Sine baane a do xaso tummi. An lemme a wa dugutana Qur'anen ŋa. I da kuncu ɲaŋeya. Bon, kuncu wa ni moyen ŋa pour que an lemme ke ra wa sabatini moxo be. Parce que Qur'anen ni ho xoore yi, Alla digan xanne ɲa yi. Ken ga na ɲi lemme ɲimme ŋa ma sondome, alhamdulillah. O ra nta tini an taxa dolo mino ndo kalle naxa. Mais masaxa gela wa ɲaana xoni. Koy seytaane nta korni, mais masaxa gela wa ɲaana. Parce que Qur'ane ɲaana maxa, a do Qur'ane ɲa terene, a do Qur'ane ɲa saxa. Qur'ane ɲimme haya ken korosini ke tamene. Voilà, kara lemmun kini Qur'ane dunkun ŋa, i na xa de ma xa lemmun mara moxo siren ŋa. A xeeri na ken ɲa di. A kara gandi ke ta منعهم عن رفقاء السيئة. Kara lemmu korosi hari sella ŋa. Wala kan noxo ŋa di, mais hari sella. An lemme a me jangani koy. A do kun bakka, a do kun lono. Kara kuncu mundu a ga na kintu. Wala. An ke killen na an lemme ŋa ta, an da ɲi kan ɲa di. Manda bugu sella ŋa an pa mi ho nta lemme maxa. Ke la nta marchene wo. An lemme an na tunu kan noxondi ya. Mais est-ce que sella ŋa an ga lemmen tu? An ga nta lemmen tu, sella ŋa nta an ta tu. Wallahi an ta tu. Tuwanu da ken koyi wo, na ti pourquoi an na lemmen jukkun tu, a hayi, an lemme ke tere lemme nu kunu do kunu wa. A do kunu na terenden ŋa, a do kunu wa masala na, a do kunu wa geren ŋa. An ga na kun jukkun payita, an lemme xalle ke an ga tunu. An ga tunu. Waxati wo kinna ɲi meyi, an do lemmu nan bogu. I ga na ti magasin kota be, an di na daga magasin ŋa. I ga na ti jardin kota be, an di na daga jardin ŋa. An do lemme do lemme ma. Alhamdulillah, ken ni xeeri ɲa yi. Honta ken palle ga nta ti xeeri ɲa yi. Tanna waxati yugo kini lemmu ŋa, an do lemmu na ɲa dome. Waxati yugo kinna ɲi meyi, an na lemmu korosi sella ŋa, an na lemmu korosi kampallu ŋa. An lemmu, a do konu do konu wa dome, an na kuncu mundu, an na kuncu. Parce que jukku yugo wanu ŋa, lemme ŋa ken fugundu ni sarana ŋa. Mais an ga na lemme men jangen paya jukku ni hibe ta, an ɲi me xalle ke jukku ni hibe, an ga ri ni kentu. A tu mundi, حثهم على تكسب الحلال. An na lemme wara golle yi. A wa halalen kitana golle be noxondi. Ken di hari lemme ke yi me golle, an na korosi a maxa. A na maxa ro gollen cudi de. An lemme ga na an xiri na ti da golle yugo kite restaurant ŋa. A tirindi, est-ce que ken golle harame ŋa di wa? A ga na ti harame ŋa di, dolo ŋa di, hargijince ŋa di, an na ta dangano nguni silame ɲa yi, on taxa wakatini kundi. Ken ŋa ra, an na hotana mundu. Ken baane yani. Ken ŋa ra, an na hotana mundu. A wa hotana kitana wo. A wa hotana kitana sikka ho nta di. Mais lemme ga na an xiri ta na ti n da gollen kita, an ke hamin taxa gollen ŋa. An da ɲa gollen xabila ho hoyi. Aywa, a baane a kungoni ken ŋa, an ke taxen nta di, ayi de, maxa dunŋa ken ŋa, an lemme ɲa na korosi. On taxa wa birene haramen ŋa. Alla faare da ken koni, sallallahu alaihi wasallam. On gun taxa wa birene haramen ŋa. Ken peti lemme baane yi de. Hari sarana, an gollu i korosi de. Golle wa golle de, an taxa wa silame na ken dabari. An taxa wa an na katayi, an taxa wa an na ɲaŋe. Sere ra xalisin kitana, an ga ma kati harame yo. Wala, an ga xalisin kitana hari miliyari na ɲi harame baane, an ta noxondi. Xalisi ra kitene, a ga ma ɲa harame ŋa. Wala, kundu ɲa ni lemme korosi, a golle ni mani golle mene yi. Golle ŋa na suru, alhamdulillah, an na lemme encourager golle ke kamma. Golle ga ma ɲaŋe, a ka dangani. An ta gemme de. Ala ngeni dambe gume yi. A hillandi ni silame ɲa yi, maxa kati ke golle yi. An na ken ko na lemme da. Aywa, Alla xare ke ta تعليمه على لغتكم وعاداتكم. An ke yi me xanne ke, an na lemme ke tonŋa nda yi. An xanne. Maxa yagu ken ŋa de. A ni hulane ɲa yi, bambara ɲaana ŋa, soninke ɲaana ŋa, a ga rimmu na ga xannen xara na tu. An paso ke haranca yi de. Ala, an paso a ga do ke haranca yi de. Lemmun nta ho muku kan noxondi a ga tanti harance ŋa. Sawata saranu yaxaru ku yime, a ga harancu ku telingunte heti. A ga na ken konni lemmun dangani. Kama lemmu wara retare ŋa. Ha? Wallahi harancu ma telingu. A ma telingu. Lemme yime ga na sigira yoro kita, nta soyina an kan negeya. An do ke harance, wallahi, a na lemine ke soyindini ya quoi. Parce que an ke xalle ke telingunte heti. Lemme ga na bu kan noxoni na daga xara laranga, alhamdulillah, ken cara diya, bira diya, xora diya, xanne ke, hari accent ta ga lemme, a ga lemmu ku haranca xanne ku do tubabu lemmu ku xalle ke naxa, accent, mana différence nta no. Accent ku su na me ɲini ya. Mais an ke yime xalle ke accent ŋa yi. Wala accent ŋa yi. Bon, lemme ke tonŋundi an xanne ke yi. A na soninka xanne ke mundu, a na ken xara. Bambara ɲagana ya ŋa, alhamdulillah, a na bambara mundu, na ken xara. Hulane, koroboro, suran xanne, a ga na ya hohoy. An xanne ke de, ken koyi lemme ŋa, a do ken nan xoro, a do ken nan gire. Awa harance muku, maxa du forcer quoi. A ɲa an ke xalle ke, a ma ɲa an xalle ke, a wa riini harance konne wo. Na toxo daga nan cage ŋa, awa harance muku. A ra xara lara ɲa yi. Awa harance konni sika ho nta di. Ma an xalle ke kona dangani. Kun ga na ɲange ta, alhamdulillah, golle ŋa sabatini, wa golle ŋa killen kitana. Yo, marayi ŋa masuro, hiddan tanu wa sarene ken palle. Na ken koni na digame warano ŋa. Ken panani hibe, keni dolo minne ɲa yi de. Lemu ga ma mare, i na dolo ɲa minne de. Ha? Lemme ga ma mare, i na doroku ɲa wutu no arno kisi bakka ken faniya. Parce que vraiment xasara xore, an na lemmu ŋari yere ti soninka lemme ɲani, i na doroku ɲa gagana ko. Wallahi. Hibin taxa wa muki toronŋa, saku tan na ŋari yaxenŋa. An lemme, a ɲa an ke yime sare lemme ŋa ke taw. A ga ma ɲa ken xoniyewu, a na ɲa soninke xoniya. Na ti soninka lemme ɲa hay, a do sura lemmu ɲa hay do me ma tubabunu, i na affaire yogo a ɲaana. Ken affaire ni maniya, ken ni doroku affaire ɲa yi. Ken xasara xore ya ga da de. Wallahi xasara xore. Hara yime ga nta doroku wutu. Nga xon ma sere ra nta ɲaana doroku affaire ŋa na ta yime nta doroku ne wutu. Ken xote xote ɲani wo. Wala na lemme ŋara doroku ŋa a do dolo ŋa hinta burantayi. Mais marayi ŋa masoro, a wa ɲaana de. Lemme nan jeni, lemme nan ɲa dolo minana ŋa, a na ɲa, aywa, bandi ŋa. A ke ɲa fande wuru ɲa yi. An ke me sare lemme. Kun curini yaxu ŋa na xoto ken palle ya quoi. Yaxu ŋa na xoto ken cuwa bakka di mene. Parce que lemme ra nta sabatini, lemme ra nta ɲaana an ke yime sagoyi. Parce que yaxu bakke, o ra nta tini harame ɲani. Yaxu yogo wa di ya, ken ca hareni yaxu bakke ɲa yi. Mo ŋa ma kori, yaxu na maxa bugu. A ga do me naxa, a na maxa bugu. Parce que yaxu yime ga na bugu, lemmu ŋa perdini quoi. I perdini ka moxo, parce que telle minna. Parce que jugement ga na ɲange na ti sasa yaxun bogu, mais i da lemmu su kini yaxare ɲa yi. Yaxare ɲi me wa kontana tribunal di. Ti di lemmun cu kini ŋa. Amma hamu. Wallahi, Allah nta lemmu ku wure. Allah nta, Allah nta, Allah nta. Lemmu ŋa na toxo xorono an maxa. Wallahi, an pay taxunu yimbe ɲa kamma ken di ko. Allah nta lemmu ku marana. An da kini yugo ŋa, ken ŋa, aywa, kontana, na ti sasa xoni da lemmi kini ŋa yi. I da lemme regi mayi na kinan ke ŋa, an ke na konta ke ŋa, an ke na ɲaxali. An ta tuwa, an bane ra nta lemmu ku korosini. Allah nta lemmu ku suru gana, wallahi, Allah nta. A ga suru hili gana kahuwa na me famu, lemmi na ɲa ga sawu ŋa. Mais sere bani nta ga di, sere be ra lemmu ku ɲaana i sawu ŋa. A ga ra nta bada. Bon, sasa i da lemmi kini yugo ŋa. Ti yaxare na maxa kiɲe no ɲi me yi, semeni noxondi mata hillo, mata bane yi me. Maxa tribunal da tranché da lemmu cu kini yaxare ɲa yi. An lemmu sikki ma naxa to a sunni ma maxa. An ga ra nta n cara lemmu ŋalle, koyen noxondi mata bane. Ken ta bane xa leru ni hille a na maxa. Leru ni hille, Allah nta dangini ken ŋa. An ga mere me. Haran da ɲa ken ŋa, a ga nan xawa na yaxu na korosi quoi. Wallahi. Na yaxare ɲaxi Afrique, na biyen kutu na riti jamane ke di yere. Na kayiti mundu na kini ken ŋa. Sine ma sino danta nun palle keta, ken ɲaxu nan bogu. An ke yime ga ɲa sababu ŋa na sere be riti yere. Ken ɲaxu nan bogu na yaxi sere tana yi. An ɲaxe ŋa wa kamma nan care ken kamanen dangani. Dimina xore. Wallahi, dimina nta dangini ken ŋa. Haran ŋa na simme ken bane yi, an nan xawa na ɲaxe mara. An da xutu moxo moxo a mara. Yaxare do yigo ra nta xawana. Ken ni taxa moxo yime ayi. Donc, hingana ɲaŋo moxo moxo, sahare ra wakitine ken ŋa, inshallah taala, arno dema a saharu manga. Uququl walidain na ɲa xatanten ŋa, maren ŋa ma timme, xatanta xulini ya de. Lemme ɲana xatante ɲayi. Anta tu hari da wasse hene i sarana da moxo be anta kentu. Voilà. Saran na kera wajabini hara maxa moxo be di aranta kei. A ɲana xatante ɲayi. Arno kisi bakka ken xoni. Parce que marayi ga masuru, lemera wa kelni hari sare ma. A sare habe na marhan katay. Na kari, ken cine nga daga Amerique nge mo ke yugoy. Wallahi. Lemmi ɲara ma kari. Ay ma sare ma da marha katay. Na kari. Parce que a ma yiddu maxa. A mininte ɲa ya kota. Marayi gana koto hincu bakka diya quoi. Hincu ɲana ken palle. Diga ma ke an gana ta an na suka huma mey. Hibane anita. Yaxunan cabati wono mena. Wallahi. Hibane. Yaxun gana sabati. Allah barkendi. Marayi nga timene, me famen lawarni, barke ŋarono yaxundi, barke ŋarono lemmu. Ya Allahu ya Rabbana, yaxu ku warni sabati ndo ma. Arna xeeri kinoyi, lemmu ku warni sabati, arna lemmu kurusi, arno kurusi, arna barke kinoyi. Amin. Warjaxe wono mundo Allah ma, arno warjaxu wasa, arno warjaxu wasa. Saxe moxo sire kata Afrique, Allah ganda ke ɲongonda ngani, arna ke ɲongonda ngani. Arna sakini watuntonga, arna sakini watuntonga. Aywa, ku ben wa xoto indi gollen xibarenga, Allah ganda golle sire kiniya, arno birani halalinga, arno kisbaka haram yigenga. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد.